Кутчысьны гижны виль небӧг геройез йылысь идея локтіс не просто сідз. Юрий Орехов ӧнӧдз видзӧ тӧд вылын кык годӧн одзжык чулалӧм пантасьӧм. Где-то года назад нас посетили чекисты из Тюмени. Они автопробег совершали, значит, к столетию со дня рождения Николая Ивановича Кузнецова, легендарного разведчика. Зашли по нашим городским достопримечательностям и прошли по Аллее Славы. Они, значит, переспросили дважды, говорят: «Неужели это все ваши герои? На такой маленький народ, да, и столько героев. У нас ещё больше есть, но ещё они не выявленные. А где можно прочитать о них?» Петіс сідз, мый победителлез йылысь паськыд информация абу некытӧн. И эта миссиясӧ гижны легендарнӧй геройез йылысь Юрий Александрович босьтіс ас вылас. Это у нас получился вот эта книга, это путеводитель по мемориалу. Здесь всё описано, когда он создавался, кем, на какие деньги, пожертвования все, да. Вот. Ну и сейчас он представляет, смотрите, аллея героев. Дальше, значит, идёт два стенда там, значит, с этими, с награждёнными полководческими орденами, 13 человек, тех 13 и этих, да. Книга-путеводитель отсалас воиннэз коми-пермяккез йылысь казьтылӧммез пыр кежӧ кольны отирлӧн памятын. Эд автор уджаліс «Никто не забыт, ничто не забыто» лозунг увтын. Сійӧн быд геройлӧн ним: Иваськин Фрол Васильевич, и мӧдік тӧдчана отирлӧн героическӧй подвиггез. А ещӧ мемориал вылысь 1729 геройлӧн ним пыртӧмӧсь «Парма фронту» нима виль небӧгӧ. И эта презентацияын быдӧнныслы лоис вежӧртана. Мымда материал вӧлі ӧктӧм виль книга лэдзӧм понда. Кутшӧм сьӧлӧма морт уджаліс сы вылын. И кыдз бура «Парма фронту» нима небӧг вермас вежны лыддьӧтысьлысь мировоззреннё да патриотическӧй воспитаннё. Вот эта книга, которую вы сегодня получили, посвящена как раз к этой 70-й годовщине. А когда я прочитал эту книгу-то, оказывается, оказалось ёмкой содержание её. Она очень хорошо показана Юрием Александровичем. И войну, победителей её. Действительно, это настоящее богатство. А лӧсяліс сідз, мый геройез йылысь гижӧм небӧг вылын удж Юрий Орехов ештіс помавны Победалӧн локтан лун паныдтӧ. Кыдз казьмӧдісӧ презентация вылын, эта Пармаысь зонсянь фронт вылысь геройезлӧ бур козин. Позьӧ содтыны, мый эта уджыс авторлӧн не медодзза. Не ӧтік небӧг ни вӧлі гижӧм ны понда, кин донтӧны мам мулысь история да память ниа отир йылысь, кин пуктісӧ неучӧт пай сійӧ зорӧтӧм понда. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.